Le Pathian zarah hmun dangdang ummi Pathian in hmunkhat te ah in fingkhawm ih, tivekin damcangnak thawn hmunkhat te ah in fingkhawmtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thangṭhatnak hla thawn thazaang lak tlang dingah Khuaizu Hluan in timi ka run hlan ding. Bawipa, na hrangah tuah theimi ka nei lo, zianghman lo misual men ka si. Sihmanhseh ka hrangih na tuahmi thil ṭha cu siar cawk ding si lo, a luang liam e. Na thluasuahnak sunglawi cotu dingah hin kei le ka pai innsang kan tling lo. Ṭuan theinak thazaang le hlawhtlinnak in petu Bawipa Jesuh, nangmah lawng na si. Ka lungawi Bawipa, na ṭhatnak ruangah hin ka siar thiam lo caan tampi a um hna. Ramri nei lo a dawtnak a fale kan hrangah a luang liam khuaizu hluan in. Na thluasuahnak sunglawi cotu dingah hin kei le ka pai innsang kan tling lo. Ṭuan theinak thazaang le hlawhtlinnak in petu Bawipa Jesuh, nangmah lawng na si. Ka lungawi Bawipa, na ṭhatnak ruangah hin ka siar thiam lo caan tampi a um hna. Ramri nei lo a dawtnak a fale kan hrangah a luang liam khuaizu hluan in. Zodang hman kan ngai nawn lo, Jesuh Khrih kan neih cun kan tlinnak le felnak zawh loin in runtu thluasuahnak sang bik cotu ah in tuah mi khual van ṭha. Ka lungawi Bawipa, na ṭhatnak ruangah hin ka siar thiam lo caan tampi a um hna. Ramri nei lo a dawtnak a fale kan hrangah a luang liam khuaizu hluan in. Ramri nei lo a dawtnak a fale kan hrangah a luang liam khuaizu hluan in. A luang liam Pathian lawng sunglawi seh. Amen. Amen. Lungawi, tuizan caan ah thlacamnak ih kan hlan rero mi, tikcu caan ṭha sunglawi tak hmang thei ding ih lam in hruaitu kan Pathian ih a si ruangah hmin thangṭhat ko seh. Amen. Tuizan caan ah hin ka lungawi zet ih tuiṭum ah hitawktu fano group ah hin thangṭha sim le phuang dingah Pathian in a mi pawl hmangin sangka in onsak le sal ih sunglawi ropi ka ti em em ih, cuih tlunah hitawk group ah thu tla ka rak sim phah ṭheu zo bangtukin mi ṭhenkhat hi cu ka hrangah hmel thar nan si tawn lo ih, keimah tla nan hrangah hmel thar ka si lem lo ding ih, lungawi um zet Pathian thu ruang kan tongkhawm thei le sal. Cu lawng si loin rawngbawlpi tuizan caan ah Sia Piang Piang siseh, Sia Mah Julie siseh, cun Sia Lal Lian Thang, Sia Lian kan ti tuizan caan ah nan hmel ka lo hmu thei ih ka tha tlung nasa, nan hnen ih um vek rori in ka thinlung hi um ih tha tlung zet. Nan hmel hmuh hrimhrim hman thazaang um tak zo, Pathian hmailam caan khalah hnaṭuannak ah lo hmang vivo hram seh ti khal saduh ka that ih nan hrang khalah man caan tete ah ti thlacamnak in kan bawm aw ṭheu ding ti te tla kha ka run rel duh. Asilen tikcu bo lo le tikcu bitek nei deuh ih caan hmang kan si vekin lungawi thusimnak le thuhmaihruai ka rel duhmi kha khati hmuan ka duh tawk mai ding ih tikcu tam ka run hmang lo kei. Ziangahtile kan umnak khua le ram kha a bo lo ih mi ṭhenkhat kha tlai deuh man lo te tla kan um thei ruangah Pathian thu ah kan lut sih hngal mai ding si. Le tuiṭum kan crusade thutlangpi hi a thiangmi lungthin timi kha crusade thutlang ah ret a si ih Sam number 51 siarnak 10 ih ta a si ding ih, tuizan caan ah hin a thuhmaihruai deuh vek pungsan in a ngantu hi David a si vekin himi Sam number 51 a ra ngan suahnak a dunglam thuanthu hmangin tuizan caan ah thazaang pek kan tum ding ih, zan dang ah himi thulu thotho hmangin thu dangdang tla la khawm in thazaang kan la tlang ding a si ti te kha hmaisa tuizarh sung ih tuizan kan hman dan ding kha ka run rel duh sehla. Asile khon cu kan ṭhumawknak kan Bible zatlang a simi Sam number 51 cang 10nak kha ka run siar ding. Maw Pathian, thinlung thiang ka sungah semter aw. Ka sungah a thar le a dikmi lungput run ret aw. Ṭongkam kan siarmi kan zate hrangah Bawipa in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Silen thlacamnak ka nei ta ding. Cungnungbik Bawipa kan Pathian, tuizan caan ah nangmah ih ṭhatnak ih zarah hmun dangdang ih a ummi tla Thuthang ṭha in tuufano Zoom program hmangin nangin tikcu in hmang tlangter ih kan lungawi em em, na hnenah lungawi thu kan lo sim. Na hnenah thlacamnak ih kan hlan rero mi tuizan caan ah a tak ih kan hmang thei tla hi nangmah ih zaangfahnak zarah a si, na hmin kan lo thangṭhat. Pa Pathian, thil dang beisei ih ra suk khawm kan si lo ih, na thu le hla ruang ih ra tong aw khawm kan si bangtukin Bawipa nang kan lo ṭul ih thangṭhatnak zaihla hmang ih Bawipa kan hnenah phuansuak zo bangtukin tuan a ṭongkam feh tlangin pumpak kan nunnak tin ciau ah nangin in vehvai in nang rong phuangsak aw hram awla na ṭongkam hi kan hrangah thazaang thar siter le sal hram aw tiah kan thusim dingmi, kan ngai dingmi pawl le a ngaitu nunram tla na kut ah lo hlan in rundamtu Khrih Jesuh hmin in thla kan cam si Bawipa kan Pathian. Amen. Le sim zo bangin tuiṭum ih kan thupi hi a thiangmi lungthin timi kha si ih, David in Pathian hnen ih thla a camnak au aw a si ih, Sam number 51 cang 10 hi David in a nun ih thil thleng ruang ih Pathian hnenah sual ngaithiamnak, lo le ngaidamnak dil ih a thlacamnak hi a si ih, ziangmi thil saw thleng kan ti si le khon cu, Uriah ih nupi Bathsheba thawn an rak sual ih, cumi ih ruangah a par ih thil a thlengmi, a nunnak ih a tonmi, an innsungsang par ih thil a thlengmi pawl hmuahhmuah ih ruangah David ih nun hi Pathian lamah hoi in a thil tuah sualmi tla thei in Pathian hnenah ngaidam dil ih a thinlung khuaruahnak khalah, ka sungah hin thinlung thiang semter awla, cun thinlung put dik, ruahnak dik tla hi i neihter hram aw tiah Pathian hnen ih thla a cammi si. Le tuizan caan ah sim zo bangtukin hi Salm number 51nak a sung thu si hrih deuh loin, himi 51 a run ngan suahnak a dunglam thuanthu hmangin tuizan caan ah thazaang kan la tlang ding si. David ih thuanthu hi kan theih nel zetmi tla a si ruangah a thuanthu kha a cip a ciar in sangsang tein ka rel lo ding ih thazaang kan pek awknak ding ka duhnak zawn tete kha ka run sim mai ding si. Le David hi siangpahrang a ṭuan thluh hnu ah voikhat cu a ralkap pawl cu ral do dingin ralram ih an um lai ah David cu a siangpahrang innpi ah a rak um. Ngaingai tein kan ti a si len, siangpahrang hi ral donak khalah hohatu ding a si. Hitawkah hmaisabik ah kan hmuh theimi cu a ṭuanvo a tuah dingmi hi a tuah lo. Inn ah a rak um. Cutin voikhat cu khuadang a hun tan tikah a ralkap bawi pakhat ih nupi Bathsheba kha a bual awk, a kholh awk lai kha a hei hmu. Cucu zo a si ti kha theih duh ah a kut hnuai minung kha a hei thlah ih an rak simmi cu, aw, na ralkap Uriah ih nupi a si timi kha David an sim. Curuangah khai nunau a kholh reromi a hmuhmi kha fala a si lo. Mi ih nupi a si timi hi David in fiang tukin a thei. Asinain ziangtin so a tuah ti a si le khon cu, khai Uriah ih nupi, a ralbawi ih nupi a simi ti a theih kiokio cing si in a thup tein nunau mipatnak kha a rak hmanpi, a ihpi kan ti kei cu. A rak ihpi ti. Amah cun zohman in thei lo hmang, tiah a ti, a thup tein a tuahmi si. Sinain a nunnak ah ziang so rung cang ti si le khon cu, Pathian in nun simnak maksak tak kha rung thleng le a hmaisabik hitawkah hin ziang si thazaang run pek awk le ka cah awk duhmi um ti si le khon cu, nunau mipatnak kan timi hi nupi pasal parlawng ih hman ding ih Pathian ih ruahmanmi a si timi hi a hmaisabik ah run rel ka duh. Curuangah nunau mipatnak, lo len tu Lai ṭawng in maw, sex kan hman, sex hman timi hi nupi pasal par a si lomi paohpaoh ih kan hmanmi hi sual a si timi hi tuizan caan ah kan theih ciami tla a si ding nain a thar in run rel sal ka duh. Kan leilung pumpi pi a her dan hi kan zoh rero tikah hin hlanlai ih sual zet ih Bible ih a sim ruang si lo, minung sia le ṭha theihnak hrimhrim khal ih sual zet ih kan ruahmi thil pawl hi tulai ahcun thil pangai vek ih ruatmi sualnak tam tak hin rung um zo si. Cumi lak ih a tel ve mi pakhat cu ziang so si ti si le khon cu, fala tlangval lai a si lo len nupi pasal si lo ih sex hman maw, nunau mipatnak hman khal hi sual si lem lo. Mi duh lo na cing ih kan va tuahmi a si lo ahcun sual tuk lem lo ih ruahnak, poisat lonak hi tulai ah hin a um nasa. Cucu tuizan caan ah Pathian thu in keimah ih ka hmuh dan si loin Pathian thu ihsin fiang tak ih kan hmuh theimi cu nunau mipatnak timi hi nupi pasal karlak ih hman ding lawng ih Pathian ih ruahmanmi a si timi hi a thar in kan thei leh sal dingah ka duh. Satan pa in nunau mipatnak hi hmanrua ah ti Pathian mi pawl sual lak ih kan tluk theinak dingah, Pathian duh lo zong kan nun theinak dingah Satan pa in hmanrua ih a hman zetmi pakhat khal a si timi kha zumtu pawl ih kan fimkhur dingah a ṭha. Bible sungah kan hmuh theimi ṭhenkhat run tarlang sehla, Samson tluknak ziang so si kan ti si le khon cu nunau mipatnak thotho si. Samson nun siatsuahtu a par khal ih a mit tiang phorh ko ih cuih dinhmun ṭha lo tak tiang a thlennak san kha nunau mipatnak ruangah a si. Cuihsin Solomon kan zoh a si len Pathian in a hlan khan te ihsin siangpahrang in nupi tampi neih ding a si lo ti khal thu a rak pe cia ih A sinsin in ramdang mi, miphun dang nupi tla hi cu an san lai ah khan Pathian in nupi pasal neih dingah hin a duh lo zetmi si. Cumi kha a thei na cingin Solomon siangpahrang cun amai ram sungmi nunau lawng si loin ramdang mi siangpahrang ih fanu mawi taktak pawl kha a ha heu ih nupi ah a ṭhi, nupi ih a ṭhitmi lawng hmanah hin 700 an kim ih nupi sun, nupi sun ti cu a thei lo tete tla an um pang ah, Kawl ṭong in maya nge maw? Nupi vek ih hmanmi nupi taktak si si lo, cuang kha 300, a zaten 1000. A nitnak ah cun Solomon kha a thuanthu kan zoh si len ziang a cang. Milem tiang hman kha a biak si. Khai dinhmun tiang thlengtertu kha ziang so si kan ti si len nunau mipatnak thotho si. Cuih sin Judah kha ti tikah Judah miphun si loin Jakob ih fate lak ih Judah maw? Cumi khal kha Tamar thawn kha an sual ih cumi in an nunnak ah ningzahnak men men lo khal kha a thlenter. Semtirnak bung 38nak ah kan hmu thei. Culen zo pawl kan hmu thei lai, Eli ih fapa pawl. Eli cu puithiam a si ih a fapa pawl cu hnaṭuan bawmtu an si ih cucu Israel mi pawl khai nunau puanthlam ih hna a ṭuanmi pawl kha an rak ihpi ṭheu, nunau mipatnak kha an rak hmanpi ṭheu ti kha, Samuel bung 1nak bung 2 cang 22 kan siar a si len kan hmu thei. Cu lo dang khal Baibal ah nunau mipatnak ruang ih buainak a tongmi pawl, a tlumi pawl sim ding an um. Ziang so von rel ka duhmi ti a si len, hlanlai san ihsin tui kan san khalah hin zumtu kan nun in siatsuah dingah Satan pa in a hman zetmi cu nunau mipatnak, nupi pasal nei si si lo ih, nupi pasal leng kan ti kei cu, nupi pasal leng ih nunau mipatnak hmannak hmangin kan ralpa Satan pa in zumtu pawl hi in siatsuahnak dingah thang ah a hman ringring laimi si. Le kan lakah hin fala tlangval ziangmaw ti zat kan um ding, kan um ih, cun nupi pasal nei zo tete khal kan um ih, a thar in ka run cah duh, a hleice in, fala tlangval pawl hrangah tio. Kan thi tha a cak lai, minung sinak ah tisa cahnak kan rak nei ṭheu. Hmansehla, tlangval kan duh, fala kan duh, fala tlangval kan nei aw. Kan nei aw ka ti, kan ṭhi aw si loin fala tlangval kan nei pi kan duh aw a si khal len nei awk hlan, ṭhit awknak hlan ah hin nunau mipatnak hi hman hrimhrim lo ding a si timi hi tuizan caan ah hin a thar in kan thei ding ka duh. Tulai ahcun living together hi an kan umnak lam khalah hmun dangdang khalah hin hlan ahcun living together ti vek hi, miphun dang, ram dang pawl hnen lawng ihsin kan theih ṭheumi thu a si. Sinain tu ahcun kan Laimi lak khalah in cim reromi si. Fala tlangval nei aw hrih lo, duh aw, um tlang, nunau mipatnak hmang huahho men, poi tinak nei cuang lo. Maw, ngai ih neih men, kan Laimi sungah hin ziangmaw ti zat hi kan um zo si. Curuangah cubangtuk lakah hin kan a tel vetu kan si lonak dingah tuizan caan ah hin, thazaang ka pe duh a si. Le curuangah nunau mipatnak kan timi cu Pathian in nupi pasal karlak lawng ih hman ding ih a ruahmanmi a si ti kha a thar in thei leh sal uhsi. Ka hnenah hin thlacam in dil nunau khal mipa khal an um dah. Khatlei lamah cun riahsiat za sinain khatlei lamah cun lungawi um zet, ziangahtile an thil sual tuahmi an thei ih Pathian lam an hoi leh sal ih. Voikhat cu tlangval pakhat ka hnenah a ra ih, ka hnenah a ra ti cu a umnak ah i ko ih, midang zohman um lo, kanmah pahnih tein. Cutawkah tetti khaan phah in sual a sir ih thlacam in rak sawm dahmi cu ka tlangval sungah hin nunau hi ka ihpi lo ding ti ih Pathian hmai khal ih thu ka rak kammi a si. Asinain ka bot ka sengah ta riai, himi hi ziangtin ha si ding a ti mitthli thawn ka hnenah hin tetti a khaan ih sual sir in thlacamnak kan rak hmang dah. Voikhat khal nunau pakhat fala a si ih, tlangval pa thawn an daw zet ih, sinain nei aw hrih lo in nunau mipat nan rak hmang ih, nan tikcu rei lo te ah tlangval pa in fala dang neihsan ta riai. Phone in rak call ih, cutivek, cutivek kan si a tiah mitthli thawn ṭong hman ṭong ṭha ṭhi ṭha thei lo in a um. Ka van rel duh cu, cuang cu minung mi nunnak khalah hin thil poi thei a va si ih tlunah kan Pathian thu hin a duh lo hrimhrim mi a si timi hi tuizan caan ruatsuaktu pawl a thar in kan thei ding hin ka duh. Curuangah tu tla cuti November thlacem kan naih cuahco thlang ih hmaikar cun maw, tuikar nipi ni tla cun tio, sweet December si thlang. December cinri cun Christmas boruak, kum thar boruak si, puai boruak a si. Nomnak kiangkap a phunphun in in thlun bet ding. Cuang lakah hin nun fimkhur hi a ṭul sinsin. Hnihsuah capoh vek a si nain thungai thil a tel ding ih voikhat cu pastor pakhat in hitin thu a cah dah ih, kha mipi pawl December hi maw, naute suah caan a si, naute suah caan lom caan a si thei au, naute tuah caan a si lo, ralring uh, a ti. Umdan cu, a umzia cu puai boruak vek ah hin, tio, nunau mipatnak sualnak lamah hin, tisa cahnak lamah kan rak zuang lut ṭheu. Tuizan caan ah ka sim duh, Bible sung kan zoh tikah nupi pasal leng ih nunau mipatnak a hmangtu pawl hi Pathian ih an nunnak ah nunsimnak nasa tak khal a thlenter ih, himi hi kan hrang khalah, hmailam hrang khalah in kan hrangah thil ṭha lo tak kan nunnak hi thlenter theitu a si. Pakhat le pakhat parah Pathian ih nun a simnak le a thlentermi cu bawng a cio lo nain kan tuah dingmi a si lo hrimhrim ih kan tuahmi hin kan hrangah thil poi tak a thlen thei. Pathian thawn kan karlak khalah thil poi tak a thlen thei. Kan nunnak hrang khalah thil poi tak a thlen theimi a si timi kha, hmaisabik ah thazaang ka vun pek aw duhmi si. Curuangah Salm number 51nak hi David in hi bangtuk nupi pasal karlak si lo ih nupi pasal leng ih nunau mipatnak a rak hman ih ruangah a nunnak ih Pathian ih nunsimnak harsa lutuk rong thlengmi ruang ih nun kekkuai ih a ron nganmi Salm a si vekin, nunau mipatnak hi nupi pasal kan neih hlanah kan hman dingmi a si lo timi te kha David ih nunnak ihsin a thar ih kan zir dingah, thazaang kan vun pe aw sisehla. Job cun ziangtin ha ti, ti a si len. Job bung 31 cang 1nak ah hitin ti. Sual duhnak thawn fala zoh lo dingah siatcam in thu ka kam zo. Job ih nunnak hi, a va zoh ṭhim tlak ve tiau law. Job cun ziangtin ha, Pathian hnenah thu ka kam ti si len, sual duhnak thawn fala zoh lo dingah siatcam in thu ka kam zo ti. A umzia cu, a nunau va ihpi le sinak va hmanpi lawng hman si lo in, a sual duhnak thawn thinlung thianghlim lo thawn nunau hman zoh lo dingah khan Pathian hnenah thu a kam si. Job in hitin a ti tikah mipa lawng kan cah aw si lo in, tio, nunau khal kan zaten ih kan cah aw sisehla. Culen, Thukam Thar ah Paul in ziangtin ha ti, ti a si len, kuat 1 Korin bung 6 cang 18nak ah, nu le pa sualnak kha hrial uh, sualnak dangdang cun milai taksa hi a siatsuah tuk lo. Sikhalsehla nu le pa sualnak a tuahtu cun amah ih taksa par hrimhrim ah sualnak a tuah a si. Nupa sualnak kha hrial uh. Bible kan siar si len kan thleidan thiam theinak dingah nupi pasal nei zo si ih mi nupi thawn mi pasal thawi va sual timi kha ṭaangṭawm sualnak in a ṭongfang a hmang ih, cuti si lo, fala tlangvalnak ruang ih nunau mipatnak hmanmi kha nupa sualnak tiin Bible in a ṭhen hrang. Curuangah ṭaangṭawm sualnak khal Bible in huat vek ciah in nupa sualnak khal hi Bible ih huatmi Pathian duh lomi a si timi kha kan thei dingah a ṭha. Ih Pathian thusim thiam lakih milar zet pakhat rak si vemi, John MacArthur cun ziangtin a rak ti ti si le khan cu, himi sex timi hi Nupa karlak ah cun a mawi zetmi maw, a tlam a tling zetmi le, a tlam a tling zetmi le duhnungza a si. Asinain nupi pasal lengah cun a hmel a sia zetmi siatnak le kan dinhmun siatter thluh theitu thil a si, tiah khan a rak ti dan. Cucu kan zaten kan cinken dingah David ih nun siatsuahtu hi nunau mipatnak a si bangtukin tuisun ih zumtu khal kan ralrin thiam theinak dingah thazaang kan von pe aw sisehla. Le a pahnihnak ah himi thawn pehpar aw in ziang si sim ka duhmi um ti a si le khan cu David cun a thil sual tuahmi hi zohman in an thei lo tiin a ruat. Sinain Bathsheba in nau a pai thu David a sim tikah David in ziangtin a tuah lai? Ehei, nau pai cu thuh thei nawn lo cu maw? A pasal le raldonak ah um ziangtin so a pasal um lo pi nau a pai tikah nau pai kha thuh thei nawn lo si thlang tikah David ih sualnak kha lang thlang ding si. Curuangah David in ziangtin so a tuah ti si le a thuanthu kan theih cia kha ralram ih a um lai mi Uriah kha a ko tlung ih a nupi thawn it tlang dingin a ruahman. Khua a khang, asinain a hlawhtling lo ruangah ralram ah a kuat sal ih ralram ih thi dingin amai thihnak ding ca kha a kenter a si. Curuangah khan a sual khuhnak dingah David in a pasal Uriah kha a that ih cuih a pasal a thih kha a nupi in a sun thluh hnuah David in Bathsheba cu a nupi ah a nei. Cucu a thil tisualmi khuh dan mawi tak a si. Zohman in in thei lo si hmang a ti lai ah profet Nathan a ra ih ziangtin a ra ti? Tahṭhim thu ra sim. "E, David, na ram ih thil cangmi ka lo sim ding. Milian pakhat um ih tuu 100 a nei. A inn hnenah mifarah pakhat um ih tuu pakhat lawng a nei. Milian pa in mikhual a nei ih, sinain a mikhual hrangah tuu 100 a neihmi kha that siang loin a inn hnen ih farah pa ih neih sun tuu kha a laksak ih that ih a mikhual darnak ah a hman," a ti. David a thin a heng tuk ih, cu bangtuk ih thil ṭha lo a tuahtu cu thi tlak hrimhrim a si, tiah a ti. Amai thu kha Nathan in a rel ti thei lo. Thei sila cutin a ṭong lo viau ding ti aw. Cu bangtuk ih thil ṭha lo tuah cu thi tlak hrimhrim a si, ti thlang. Cutikah cun Nathan cun David kha, "Nangmah na si," a ti. Ziangruangah so Pathian in Saul ih uknak a lo pek ih, a nupi pawl tla a lo pek ih, hiang pawl hmuahhmuah hman na duh tawk lo a si cun a let hnih hman lo pe thei lai. Ziangah Uriah ih nupi neih sun, Uriah ih nupi a neih sun na laksak ih tlunah a pasal na thatsak pek, tiah khan a van ti. Ziang hai tawkah hin rel ka duh, pahnihnak ah, thazaang ka pek aw tuahmi um ti si len, Pathian hmaiah cun zianghman hi kan thup thei lo. Pathian hmaiah hin zianghman hi kan thup thei lo. David hin a thup tein ka tuah, a ti ih, cun a thil sual tuahmi kha lang lo dingin ṭan a la rero ko nain a khup thei cuang maw khan sen, khuh thei cuang lo. Curuangah zumtu unau, Pathian hmaiah hin zianghman kan thup thei lo ih, Pathian hmaiah hin a thup te ih kan tuah theimi thil pakhat te hman hi a um lo. Hebru bung 4 cang 13nak ah hitin a ti, "Pathian hmaika ah zianghman kan thuh theimi a um lo. Pathian ih sersiammi thil hmuahhmuah cu a hmaika ah on thluhmi le pharh thluhmi bangtukin an lang," a ti. Curuangah hin Pathian hmaiah hin zianghman a thup tein kan tuah theimi a um lo timi te hi tuizan caan ih sawkkhawmtu kan zaten kan nunnak ih a thar in kan thei leh sang ka duh. Tulai san ah hin minung tampi cun minung hmuhnak ih lang ṭhat ding le minung hmuhnak ih lang mawi ding lawng hin duh ṭheu. Nun muril taktak ih Pathian ṭihzahnak nei ih Bawipa in i hmu si khawh, Bawipa in i thei si khawh, tiah Pathian hmai ih nundan uluk ngaingai sisi lo ih mi hmuhnak men lawng ih lang ṭha, lang mawi ding buaipitu hi kan tam tuk. Curuangah tuizan caan ah hin thazaang ka pe duh. Minung sinak ahcun mi hmai ih lang mawi le lang ṭhat cu a thupi ve ko ve. Asinain kan ih zumtu pawl cu minung hmai men ih nungmi kan si lo ih Pathian hmaika ih a nungmi, Pathian mithmuh ih a nungmi kan si ruangah mi in hmuh lo tak ah ti hrawnghrang men ih lungawi tawk le lungkim tawk men si loin Bawipa ih hmaika ah kan a nungmi ka si, Pathian hmaika a tlanglengmi ka si timi sawn kha thupi sawn ih kan ret ding hi ka duh. Tulai cu social media san a si vekin ti, mi ṭhenkhat cu thinlung thiang tak ih an sinak taktak ih va tuahmi si lo. Mi in in fak seh lo len, mi in in uar seh lo len, hminṭhatnak ngah duh ruang ih a langtlang ih thil tuah tla hi a tam zet. Facebook hrawnghrang ih hun pholan mi si duh men hrawnghrang maw? Lo le khon, mi ih theih si duh men ruang men ih minung mit hmuh cin lawng ih langnak ziangtin ha ka lang ṭhat thei ding ti buaipitu hi zumtu ah ziangzat so um meng ding. Tio. Cun tuizan caan ah thazaang ka pe duh. Minung mit hmuh hi a thupi lo ka ti lo. Zumtu kan nunnak ah hin mi mit hmuh ih kan nun dan hi a thupi tuk e. Sinain mi hmuh cin ah nun ṭha vek ih lang si ih mi hmuh lo lam ih khi Pathian ṭihzahnak rak nei riai si lo vek men kan si lo ding kha a thupi ti ka rel duhnak si. Curuangah Pathian hmaiah hin zianghman thuh theimi kan nei lo timi kha thupi sawn ah ruat in kan nun kan hman ding kha thazaang ka pe duh si. Benjamin Woodcock cun ziangtin ha ti ti sehla khan cu thil pahnih, a thupte ih thil pahnih kan tuah thei lomi a um ih, cucu ziang so si ti sehla khan cu Pathian hmaiah a thupten thil kan tuah thei lo ih, cun kanmai hmaiah a thupten thil kan tuah thei lo ti. Thil hi a thupten kan tuah cu mah le mah cu kan thei thotho si ko tio. Cuvekin Pathian khal in in thei. Cun Pathian le kanmah hmaiah hin a thupte in thil zianghman kan tuah thei lo. Himi ah hin kan zohṭhim dingah Bible ih ta run tarlang sehla, Joseph. Joseph kha thunthu kan theih vekin Potifar nupi khan a thlem rero. Voi hnih voi khat men a si lo, nitin a thlem, voi tampi a thlem. Asinain Joseph cun a el ringring. Semtirnak bung 39 cang 9nak ah ziangtin so ti ti a si len, cuti a si hrangah ziangtin so cutluk thil sia ka tuah ding ih Pathian hmaiah ka sual ding, tiah a ti. Joseph hi Pathian in i hmu ti thei in a nun a uluk ih minung mithmuh cin ri lawng rak uluk si bang ta sehla, Joseph hrangah cun Potifar nupi thawn an ihtlang ding hi thil remcang tuk a si. Amai va nor hman ṭul lo, amai va siauh hman ṭul lo. A nunau nu sawn in nitin a heng cu thlem rero. Hitawkah hin Joseph ih ṭongfangte kha a va mawi ve tiah uh law, ziang a ti? Pathian hmaiah ka sual ding, a ti cu maw? Joseph hin Pathian hmaiah hin a sual ngam lo lawlaw. Curuangah zumtu unau, thil kan tuah ding tikah kan kiangkap zoh hruk hra ih, ka rualpi an um maw, ka hmel theih an um maw, kan khuami an um maw, kan kawhhranpi an um maw, ti zoh ta ciamciam ṭul nun neitu kan si lo ding hi thupi tuk tio. Khuitawk hmun le ramah kan um khal a si len, khuitawk khalah va thleng sehla, ziang ram khalah um sehla, kan kiang nai ah a zo vek minung khal um sehla, Bawipa ih hmaiah ziangtin so sualnak hi ka tuah thei ding timi Joseph ih ṭongfang hi, Joseph ih ṭongkam hi nitin kan nunnak khalah kan thinlung ah nung ringring hram seh ti hi ka run rel duh. Le khawvel mi cun minung ih hmuh lawng an phang ih Pathian mi cun Pathian mithmuh ah ka nung a si ti hi an thei fiang aw ṭheu. Voikhat cu saya pakhat in thu a rel ih thazaang ka ngah zetmi a um ih ziangtin so ti ti a si len, minung tampi cun sual kan hua lo ih mualpho kan phang men a ti. A dik nasa tiah sual kan hua lo ih mualpho kan phang men, mi in theih kan phang, mi in hmuh kan phang men, kan thinlung taktak in sual huatnak kan nei ṭheu lo. Tuizan caan run rel ka duhmi cu khuitawk hmun le ram kan um khal si len, nun moral ih Pathian ṭihzahtu kan si ding hi a thupi zet ih, ziangvek ti kan va tuah khal si len, thim lak ih kan tuahmi khal sersiammi pawl hmuahhmuah pholan thluh an si vekin Bawipa ih hmaika cun kan thuh theimi hi pakhat hman a um lo timi kha pahnihnak ah thazaang vun pek aw ka duhmi si. Cun Naaman in cutin David kha thu a ra sim tikah Naaman ih thusimnak hi ka duh zetmi cu, thusim dan ka duh zetmi cu ziang a si ti si len, David ih thil suah tuahmi kha Pathian in a theihter tikah ziangtin so a va sim ti si len, mualpho zawng in a va sim lo, mi theih helhel zawng in a va sim lo. David hnenah a va feh ih private in a va sim. Maw, Samuel uk hnihnak bung 12 cang 1nak ah kan hmu thei. Curuangah zumtu unau Nathan ih nunnak khan ihsin zir ding kan nei ih, kanmah khal thil sual tuah thei kan si vekin kan unau pakhatkhat thil ṭha lo an tuah tikah Facebook lam vek le social media lam ih mualpho zawng vek ih tlangthan awk helhel hi zumtu ih kan tuah dingmi si lo. Kannih kan Laimi tamtak cu sikpitnak kan si ti. Kan lungawi lonak khal Facebook ah pholang huhau. Zo si maw thil tuah sual um khal si le kan pholang huhau. Thuthang sim ti vek hi cu thuhla lo a ret sehla. Thuthang cu thuthang a si. Kannih thuthang sim ti zawng si loin mi khi a mualpho zawng ih va suah khi kan cing tuk. Tuizan caan ah Nathan nunnak khal ihsin kan zir ding ka duhmi cu kan u, kan nau, kan rualpi pawl thil ṭha lo an rak tuah pang kan theih kan hmuh hmanah hin maw, a mualpho zawng si loin duhdawtnak thawn anmah pumpak in va sim ding kan si. Cumi in mi nun a tuah ṭha sawn. Voikhat cu, ziang ka ti ding, hmin ti vek cu kan rel cuang lem lo pa mi. Voikhat cu mi pakhat in saya pakhat ih a biaknak screenshot pawl kha in kuat cu maw? Mi pakhat ka ti tikah cu mi si lo, a dang khal in kuatmi cu um ṭheu ko. Zoh hnik aw, sayapa, himi rori in hivek hivek in ca i kuat ho khaw ti i run sim. Cucu, a si ngai ka ti. Cule khai a cakuatmi cu ziang kan ti ding, nunau mipatnak lam hoi ca ṭha lo kan ti kei cu sex lam hoi ca kha si. Mah cu saya kan theih zetmi minung tla si. Cumi kha run sim tikah ka run rel duh sawn cu, cui saya kha ka hei biak ih, cuti vek khati vekin na thuhla um ho khaw. Curuangah na fimkhur a ṭul, nangmah tla Pathian ih duhdawtmi Pathian hnaṭuantu na si, na fimkhur a ṭul tiah private in ka va sim dah. A lung a awi tuk ih, ziangtin han ti, ti si le khon cu, ka hrangah hin Nathan rori na si. Midang pi in thei hai sehla maw, in mualpho ciamco ding, a ti ih lungawi thu i rak sim dah. Ka rel duhmi sawn cu ziang so si ti si le khon cu, kanmah khal hi thil tisual thei kan si ih, mi khal hi thil tisual thei an si ih, mi thil tisualmi kan theih tikah ṭha seh, hmailam ah a nun rem seh ti kan duh a si len, anmah private ten maw, thinlung thiang zetin kan va sim ding si. Kannih hi cu a mualpho zawng, a cimriam zawng ih phorh lang awk hi kan cing thei tuk ih, himi hi Pathian mi pawl in kan tuah dingmi a si lo timi te kha ka run rel duh. Baibal ahcun kan hmurkam ralrin ding hi voi tam tak in sim nain, in sim ih, tulai ahcun kan hmurkam lawng si nawn lo, ziangruangah ti si len, online san si ruangah kan kut hi ralrin ṭul tuk ho kha maw? Kan hmurka cun kan kiangkap um lawng kan sim thei tio. Sinain Facebook lamah kan kut in ca kan ngan ciamco thei. Curuangah hin kan hmur lawng si kan kut tla hi kan ralrin a ṭul nasa. Sam cangantu in ka hmur ah vengtu reng re hram aw ti thlacam vekin, tulai cun kan hmur lawng tawk nawn lo, ka kut ah hin vengtu re hram aw ti kan ṭul thlang. Le curuangah Nathan cun David ih thil ṭha lo a tuahmi a va sim tikah duhsaknak thawn Pathian ih fialmi a si vekin tlangthan zong si loin pumpak tein a va tong ih ṭha tein a va sim si. Curuangah pahnihnak ahcun sim ka duhmi cu Pathian hmaiah a thup te tuah theimi kan nei lo ruangah Pathian hmai kan nun sawn uluk ding. Mipi ih in hmuhnak men lawng uluk ih cui leng cu duhdah takin nung men ti vek kha zumtu pawl kan nun dan ding a si lo. Minung hmaiah cun lem kan cang thei nain Pathian hmaiah cun lem kan cang thei hrimhrim lo timi hi kan nunnak ah kan hminsin ding ka duh. Minung hmaiah cun lem na cang thei, lem na cannak ih ruangah mi in lo uar zet tla a si men thei. Asinain Pathian hmaiah lem na cang thei lo, Pathian hmaiah lem ka cang thei lo. Lem cang men kan nun a si ahcun maw, kannih cu Pathian fate kan si ruangah in cawisangtu ding le in namthlatu ding cu Pathian a si. Curuangah hin Pathian hmaika ih kan nun dan kha kan uluk dingah thupi sawn a si timi te kha pahnihnak ah thazaang kan pek ka duhmi sisehla. Le pathumnak ahcun David ih nunnak ihsin kan vun zir dingah ka duhmi te cu ziang a si ti a si len. Cuti vekin Nathan in a thil ṭha lo tuahmi a ra sim tikah David in Nathan a hua maw kan ti si len, David in Nathan a hua lo. Nathan a hua lo ih a sualnak ra simtu a hua lo ih simtu a neih le veten thinlung kekkuai in Pathian lam a hawi sawn. Hitawk te sim ka duhmi cu David in amah nun simtu hi a hua lo. Zumtu tampi cu nun in simtu hi kan hua ṭheu tio. Kan thil ṭhat lo tuahmi in simtu, in kawktu tla kan ti kei cu kan hua ṭheu. Tulai cun minung tampi in pastor le Pathian thu simtu kan duh zawng cu ziangtivek pawl so an si kan ti si le kan cu kan thil tuahmi pohpoh a poi lo ve, a ṭha ko, hiang hi cu thil sual tla a si lo tiin kan thil tuahmi hmuahhmuah in pompi thiamtu pastor le thusimtu hi minung tampi cun kan duh. Sinain kan nunnak hi kan ṭulmi taktak sawn cu ziang so a si? Kan thil sual tuahmi in pompi thiamtu si loin kan sualnak cu sualnak vek ih in sim ngamtu hi kan ṭul sawn si. Curuangah pulpit ihsin Pathian thusimtu pawl thusim kan ngai tikah a caan caan ahcun kanmah in sawh tla si cuang si loin kan ṭhat lonak le Pathian lam ihsin kan pialnak in sawh fukfotu an um ṭheu ding. Cubangtuk pastor cu kan hua tla si thei men tio. Cuvek pastor, evangelist cu kan hua tla si thei men. Asinain tuizan caan ah ka run sim duh. Cubangtuk hi kan ṭhat lonak hmuh aw fiang ngai ih Pathian lam hawi ding ih kan tlaksamnak zawn, Pathian ihsi lam kan pennak zawn, Pathian thu in sawh fukfo theitu hi kan par ih harsatnak nasa sawn a thlen lonak ding ih nun in simtu Bawipa ih thlahmi aw kan si. Bible kan zoh tikah nun simtu a huatu pawl tampi hmuh ding um. Pakhatnak ah Ahab. Ahab cu a thil ṭha lo tuahmi kha profet Elijah hmangin Pathian in nun a sim ih Elijah kha a hua tuk, hmuh vete thah hngal ding si tum. Sinain amah hi ral kut ah a thi. Siangpahrang Jeroboam profet a hua, a thil tuahmi kha, kha kha nang ih ti ding si lo. A thil tuahmi a dik lo zia simtu profet kha a hua ih a thin hi tu kha kha kai un ti a hei khih. A hei khih tikah kut phar cih. Ngaithiam a dil ih profet in thla camsak ih a dam leh sal sap bai. Cuihsin Siangpahrang Joas in Zekhariah a that. Ziang ruangah? A sualnak simtu a si ruangah amah khal Syria kut in a thi timi kha Siansiarnak Uknak bung 24 cang 25nak ah kan hmu thei. Kan zoh si len nun simnak a huatu pawl hi an hmakhua pit vivo. David cu anih vek a si ve lo. Nathan in a dik lonak a ra sim ve tein Nathan khal hua loin Bawipa ih lam a hoi ih a parah hin Pathian ih nun simnak cu a thleng ko nain a nasa sawnmi thihnak kha a luat si. Pathian min sunglawi sin ko seh. Ngaingai tein kan ti si len David hi a parih nun simnak thlengmi hi thihnak hau kho si. Amah David rori na timi cu ziang a si? hi bangtuk thil ṭha lo a tuahmi cu thi tlak a si," a ti. Nathan in a sual a van sim ve tein, "Ka sual," a ti, Bawipa ih hmaika a sual a sir. Hi bangtuk in na sual na sir ruangah Pathian in na nunnak cu a lo laksak lo ding a ti. A lo ngaidam a ti. Pathian in ngaidam lo seh, David kha thi ding a si. Pathian in a ngaidam ruangah a nunnak cu a laksak lo ih mah lawngte a nun tuahṭhatnak dingah nun simnak cu a parah khan a thlenter. Ka sim duh sawnmi cu David in khai nun simnak kha rak hua bang ta sehla a nunnak a hlo cih ding. Curuangah hin kan tlin lonak, thil ṭha lo, Pathian duh lo zawng kan tuahmi in ra simtu pawl hi kan parih siatnak nasa sawn a thleng dingmi pawl lak sin in runtu hi an rak si. Maw, curuangah nun simtu na neih a si ahcun, Pathian thu ruangah nun simtu na neih a si ahcun lungawi tuk ding a si. Na sualnak a lo sim ngamtu mi in na parah siatnak a thleng ding lungput a nei lo tinak a si. A duhduh um men seh, a parah a duhduh thil thleng seh, a lo ti men lo tinak a si. Na ṭhat ding duhtu a si. Cu lawng hman si loin Pathian kut nasa sawn na parih a thleng dingmi rak khamtu a si timi tla kha kan theihtel ding a ṭha. Curuangah David cun Nathan kha a hua lo lawlaw ih Nathan ih simmi kha ka si ngai a ti, Pathian hmaiah sual a sir. Le curuangah kan thu kan van net thlang ding ih tuizan caan ah hi Salm nambat 51nak ih a dunglam thuanthu ihsin thazaang kan lak tlang ding ka duhmi cu nunau mipatnak cu Pathian in nupi pasal karlak ih kan hman dingmi a ruahmanmi si ruangah nupi pasal si hrih lo ih kan tuahmi pohpoh nunau mipatnak cu sual a si, Bawipa ih duh lo zawng a si. Kan tuah dingmi a si lo, kan tuah si len kan parah thil ṭha lo sawn a thleng thei timi kha a zumtu in kan ralrin dingah, kan nun fimkhur dingah a ṭha. A pahnihnak ah Pathian hmai ihsin kan thuh theimi zianghman a um lo. Pathian hmaiah a thup tein zianghman kan tuah theimi a um lo. Minung hmaiah cun lem kan cang men thei nain Pathian hmaiah hin lem kan cang thei lo. Curuangah hin Bawipa ih hmaiah a nungmi ka si, Pathian hmaiah ziangah so ka sual thei ding tiah Joseph vekin Pathian hmai nungtu kan sinak thupitertu ding kan si theinak dingah le thil ṭha lo kan va tuah a um caan a rak um hmanah nun simnak hi a huatu si loin nun simnak hi kan nun in runtu, kan nun in remṭhatu an si zia thei sawn in anmah hi in duhdawttu an si ih kan ṭhatnak ding hrang Bawipa ih hmanfung an si ti theithiamtu kan si ding kha thupi. Le tuizan caan ah ṭongkam hmang ih thazaang kha hmuah kan hlawm awkmi kan nunnak hrang Pathian a thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen. Lungawi. Kan lungawi, Sayapa hmangin, zovek caan khuitawk hmun khalah, zohman in hmuh lo caan khalah Pathian in umpi in hmu ringring a si ti rinum te nun dan ding thu Joseph nun hmangin siseh, David ih nun hmang siseh, nun simnak hua lotu si ding kha thazaang tampi kan nei ih, kan singer Bawi Khrim kan rak sawm ding ih, singer hlasak dingah Siang Ngun Za Piang Bawi Khrim in kan sawm. Thangṭhatnak la thawn thazaang lak tlang leh dingah Tum Hrim Sualnak timi ka run hlan ding. Tum hrim sualnak lakin maw Bawipa, i hum aw, i kilveng hram aw. I uktu ahcun cang hram hlah seh, cutin sualnak sungin ka luat ding. Tum hrim sualnak lakin maw Bawipa, i hum aw, i kilveng hram aw. I uktu ahcun cang hram hlah seh, cutin sualnak sungin ka luat ding. hmanah tlannak dang a um lo ti kan thei. Na hnen ihsin a hlatnak hmun ah cun hlawhsamnak in a hmuak. Ka sualnak le palhnak ngaidamtu, ka natnak hmuah in damtertu, Bawipa, na hnen lawngah um kan duh. Kumkhua in nangmah in duh bik. Ka ruah sualmi pawl cang suak lo dingah i hum aw, i kilveng hram aw. Na duhnak vekin in hruai hram aw, cutin sualnak sungin ka luat ding. Bawipa, na hnen ihsin khui hmanah tlannak dang a um lo ti kan thei. Na hnen ihsin a hlatnak hmun ah cun hlawhsamnak in a hmuak. Ka sualnak le palhnak ngaidamtu, ka natnak hmuah in damtertu, Bawipa, na hnen lawngah um kan duh. Kumkhua in nangmah in duh bik. Bawipa, na hnen ihsin khui hmanah tlannak dang a um lo ti kan thei. Na hnen ihsin a hlatnak hmun ah cun hlawhsamnak in a hmuak. Ka sualnak le palhnak ngaidamtu, ka natnak hmuah in damtertu, Bawipa, na hnen lawngah um kan duh. Kumkhua in nangmah in duh bik. Kumkhua in nangmah in duh bik. Pathian lawng sunglawi seh. Amen. Amen.